Toe ave ia lenei avanoa ma maualuga e toe faafeiloai atu ai lenei vaega o le auli i le suafa maualuga o le tatou Alii o Iesu Keriso. So o se tafa o lenei lalolagi aemaise o totonu o lenei atunuu Samoa, o lo o faapena ona mafai ona tatou mafuta i luga o le ave feau o le tatou alaata le Global Kingdom TV i lalo o le faamalumaluga a lana auauna, Susuga i le Feagaiga ia Mike Bretta. Faatalofa atu i le tatou aiga i lenei vaega o le aoauli, tama ma tina matutua i totonu maota ma laoa, aemaise auauna a le Atua o lo o latou tatalo ma tuu atu i luma o le Atua lenei aso ia manuia feau ma galuega. Faatalofa foi i luga o tatou paaga o lo o maimoa mai i luga i le YouTube channel faapea foi le Facebook Live. Malo le soifua, malo le folau, ua manuia mai outou i lenei taeao. Ia ona manatu lava lea e tasi, talitonu o lo o faapena ona sologa lelei mea uma i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Faatalofa faapitoa i lenei vaega o le taeao i le lau susuga i le Faatonu, Susuga i le Feagaiga, malo lava le onosai, malo le folau, malo le galulue, aemaise foi le tapuaiga mau a le faletua ma le nofoaialo ma le aufaigaluega o lo o outou vaa mai i le board member o le tatou TV. Malo lava le onosai ma le galulue ia aua le feau o le galuega tau soosooina ma le tau faasooina o le tatou atunuu e ala i le feau taumolimoli o lo o faaaogaina ai le tatou alaata. Ia viia le Atua manatu lava i lenei taeao, ia o maualuga le alofa o le Alii i lana tausiga ma lana taitaiga, ia o lo o faatautaiga ai lenei aso i feau ma galuega. Ia so o se vaega lava o lenei atunuu o lo o e galue ma e maimoa mai ma maua ai le avanoa e faalogologo, ou te faatalofa ia te oe le suafa maualuga, le suafa alofa, le suafa fai vavega, le suafa lelei o Iesu Keriso. Ou te molimoli atu ai lenei aoauli le agaga faafetai tele. Ia tatou toe feiloai ai i luga i lenei aso o lona alofa ma lona agalelei, o avanoa ua ia saunia. Faamata e faigofie lou vaai mai ma lou silasila mai ma lou vaavaai atu, ia, ae le alofia faalavelave. A o lona mana lea ma lona agalelei, ia lea ua tatou toe fetapa'i ai, ia foi ma faamanu lona suafa e ala i lona agalelei. I lenei vaega o le taeao, ia, mai ia te au nei toe faatalofa atu ai, ia, aua le sosooina o le tatou mataupu o le vaega lona 42 lea ua tatou molimauina i lenei aso, i le tatou mataupu lava lenei o le mana o le Atua. O lo o tatou talanoa ai i le alofa ma le agalelei, o lona mana mulimulitai, o lona mana tatala faitotoa, o lona mana logaioi e faapena ona taitaiina i tatou i se ala pito sili ona manuia, ona sologa lelei, ona tatou maua ai se filemu pei ona tatou mafuta ai i lenei aso. O lona mana na taitai mai lo outou soifua, o lona mana ua ou nofo atu ai i lenei taeao, ia faamanuina le suafa mamalu o lo tatou Atua i lenei vaega o le auli. Ia la ua amata tatou se tatalo, momoli ai lou loto i luma o le Atua i lenei vaega o le auli. Lo matou Tama e, o le na faia avanoa, o le na foai le soifua ma le ola o matou tagata. Ua mafai lava ona matou galulue ma faataunuu fuafuaga uma ma polokalame, polokalame ua matou faatulagaina i lenei aso, ona o lau pule faasoa aua e le mafai, le mafai lava e matou ona faataunuu se mea pe a e le finagalo matou te ala mai. A tasi lea vavega tele lava pe a matou vaavaai, o lou alofa ua matou i ai i lenei aso. O lou mana laveai lea mai le pogisa ua mavae, ia se i oo mai i lenei vaega o le auli. Ia matou toe momoli le viiga ma le faafetai i lau afio, ona o avanoa ua e saunia ua matou toe feiloai ai. Saunia lau upu i lenei aso i tatalo faaaogaina le faatauvaa, momoli le feau taumolimoli o le alofa o le Malo aemaise o lou finagalo ia aiaina se agaga o se loto aemaise paaga ma uo ma e masani o e o lo o fiafia e maimoa ma latou avea lenei alaata latou te faalogologo tatalo faamanuia ia i latou. Fetalai tatala i lau afio o latou loto momoli le feau o lenei aso ia manuia ma fesoasoani tapenaga ma filifiliga taiala ai o matou savaliga ina ia matou taunuu i le faamoemoe ma le sini autu o le manuia e faavau. Talo ia faaaogaina le faatauvaa e folafola lou finagalo, Mia mai lau afio faatonu lenei potu ma lenei alaata, ia le aufaigaluega le auauna faatonu, a ia viia lau afio mea uma. O le matou tatalo lea, a iu lenei pokalame, momoli lava le loto faafetai ma tumau i lau afio le viiga. Maua pea lo matou malosi e auauna ma galulue lou finagalo, viia lou suafa Iesu o matou tatalo o le valaau atu ai nei. Amene ma amene. Ia, o lo o luga le autu o tatou mataupu nei taeao. O le Luka mataupu 15 fuaiupu muamua o le 10. O lo o i ai i ina ni tala faafataoto e se lua o lo o faamatala mai ai le taua ma le vaega taua o ia faataoto. E tilotilo i faataoto ia le tutusa lelei lava le auga ma le faamoemoe la e talanoa ai. Ae o lo o i ai se uiga taua tele o totonu o nei faafataoto, saunoaga a Iesu e faatusa i ai le galuega faaola ma le faamatalaina o Lona alofa tunoa ma le mana faaola o le tatou Atua o oina mai ai tatou. O le Luka la mataupu 15, ia a o lona fuaiupu muamua o le 10. Ua faalatalata ia iā te ia le au telona uma, ma e agasala faalogologo iā te ia, ona muimui lea o le au Farisai ma le au tusiupu, faapea ane, Ua talia e lenei tagata o e agasala, ua aai faatasi foi o ia ma i latou. Ona fetalai lea o ia i lenei faataoto iā te i latou, ua faapea atu, O i ai so outou e ana mamoe e 100, afai e le o iloa le tasi, e le iloa le tasi, e le tuua e e ia le 99 i le vao ae alu ma saili le na le iloa seia maua. A maua ua faafuata ma le olioli. A oo atu foi i lona aiga ua faapotopoto ai ana uo ma e tuaoi ma ia, ua fai atu ia te i latou ia latou olioli ia, auā ua maua lau mamoe na le iloa, ona fai atu ai lea, ona fai atu, fai atu ia ia te outou, e faapea foi ona tele o le olioli i le lagi i le tagata agasala e toe tasi, ae salamo ai itiiti e amiotonu e toa 90 ma le toavalu. Na toaiva, e le tusa i ai le Salamo. O ai foi, o ai foi le fafine e ana le tupe 20, afai e le iloa iā te ia le tasi tupe, e le, e le tutuʻea le moli, e le tutuʻea se afi ma tafitafi le fale ma matua saili ai seia maua. A maua ua faapotopoto ai ana uo ma e tuaoi ma ia ua fai atu ia, ia, ia latou olioli ia auā ua ou maua le tupe na le iloa ia te au. Ou te fai atu ia te outou, ua faapea ona olioli luma o agelu o le Atua, ona o le tagata agasala e toatasi ua salamo ma liliu atu i le Atua. O le faamanuia mai le Atua i ana Afioga o tatou faalogo faitauina i lenei aoauli, ia tumau atu ia te ia Lona viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. O le saunoaga a Iesu e tusa ma le ua ia aumai ai tala faafataoto e lua e, faama, e faailoa atu ai po o le, o le faamatalaga po o le togu o lenei o le text o le tusi lenei, o lo o talanoa ai Iesu le taua o le agaga e tasi, o le agaga e tasi e saili, e faapena ona tuua le 99 ae alu e saili ma le mea na le, ma le tupe na le iloa. O ata ia e lua o lo o aumaia ai, o lo o faamatala mai ai le alofa saili lea o le Atua i le tagata, ma le alofa asiasi e suesue lava. E le i faapena na tuu, e le i faapena le faataua e Iesu le faataoto nei le mamoe i le 99 lea. Na iloa e Iesu la sikiua lelei le 99 i totonu o le pa, a o le mamoe lea tasi o lo o faapena na se, o lo o fetaiai ma faafitauli, o lo o i ai mea tutupu, o lo o i ai le siomaga. I le agai mai o le au Farisai ma le au tusiupu ma silasila i le mea o lo o faapena ona mafuta ai Iesu ma tagata nei, o le latou vaai muamua lea. Fai mai le latou tala, Aisea ua popole? Aisea mea na ala ai ona popole ai le au Fariseo ma le au aoao o le Tulafono ina ua mafuta faatasi Iesu ma nei tagata agasala? O taitai o lotu sa sili lo latou faaeteete ina ia nonofo mamā pea i latou e tusa ma le Tulafono o le feagaiga tuai, ma sa faigata ai foi ona faalatalata atu i tagata agasala. Le lagona lena sa i tagata failotu i totonu o Isaraelu i lena vaitau i le au Farisai ma le Tusupu. Na faigata tele ia latou ona latou talia le vaaiga lea, ona e le, e le tusa ma le Tulafono o lo o latou aoaoina. Ae sau Iesu, milo faatasi ma tagata ia. Tagata ia le fai mai le tala e Tusi Paia o tagata e le leaga, tagata agasala, tagata e le mama. Lea e faafitia e le au Farisai ma le au Tusupu, faigata ia na latou taliaina, faigata na latou mafuta, faigata na latou faia le mea lea na fai e Iesu ma le vaaiga lea na vaai ai. Ua sili ai lo latou tetee, ua sili ai tele na latou le taliaina. Ma ua tele ai le latou manatu ua tupu ae ma latou faapea, a e seli. Ua sau le tagata lea ua suia le Tulafono na aumai ia Mose i le faiga tuai, e tusa ma le Tulafono i le tagata eleelea ma le tagata agasala. Ae leaga e le i iloa e le tagata nei, o lea ua, o le tagata lea ua latou talanoa, o lana misiona o le faaola. O le auina mai a le Atua o lona atalii ina ia ola le tagata agasala e le i sau mo e amiotonu. E le i sau ina ia faapena ona mafuta ma tagata amiotonu pei ona i ai le tulaga o le au Farisai ma le au tusiupu i lea vaitau. Na sau Iesu ina ia maua le tagata lea tonu lava lea talanoa ai le faitau i le taeao lenei. Leaga laina ia fai ma ia fau, ma ia faia le faataoto lea e uiga i le mamoe na le iloa. Fai mai lona tala. Peitai, na afio mai Iesu e ofoina atu le faaolataga i tagata agasala, e faailoa atu ai e alofa le Atua ia i latou. E le i popole Iesu i tuuaiga, ae na faaauau pea ona alu atu ia i latou o lo o manaomia o ia aemaise ina ia faia le finagalo o lona Tama na alai ona auina mai o ia i le lalolagi. O le manatu ma o le muamua lea o le tatou mataupu i le taeao nei, e le i manatu Iesu i le mataga o le tagata po o le faatauvaa na tau ai e le au Farisai. E le i manatu faamaualalo, e le i manatu faapito, e le i manatu e faapena ona eueuese le tagata nei. So o le, o le tagata tonu o lena fitu tonu i ai le misiona faaola a le Alii na afio mai ai ina ia faataunuu le finagalo o lona Tama mo le tagata agasala e ala i lona mana e faamagalo ai le agasala o le tagata. E ala i lona mana e faatoe faafoisia mai ai le tagata mai mea o lo o faapena ona fesagai ma latou. E le i manatu la Iesu i, le, i manatu la e manatu ai ia tagata le au ma le aufailotu. O le tala tusi ai foi a Isaia fai mai e pei ona vavamamao le lagi ma le lalolagi sa e masifo e faapea le vavamamao o tatou manatu ma ona manatu. Lona uiga, e lē taitai tutusa mafaufau laiti a le aualii e na omai ma latou ma le latou vaai ma lo latou ola i le mea lea e fai ma lo latou olaina o le Tulafono ma le talitonuina ma latou le olaina le alofa, e tutusa ma le manatu o le na faia mea uma, o lea ua afio mai, ua faapena ona faataunuu le misiona o le alofa tunoa i le lalolagi, e faaolaina le lalolagi, e ala i lona maliu i lona mana faaola e magalo uma ai lava tagata nei. Lea fai mai o tagata leaga, ua na omai loa le aualii ia ma latou tilotilo, matuai tupu ai o latou loto le teena, le loto tetee, there's a spirit of rebellion, le loto le faamagalo, le loto leaga, le loto le lelei, ua latou fausia ai ni faaupuga ma ni faamatalaga e ono faatatau e le manuia ma e leaga le galuega la e fai e Iesu. Talu ai, ona o lea e ola tagata nei i se tulaga i le olaga faamaualuga, e le mafai e tatou ona tatou iloa le finagalo o le Atua i le, i le lalolagi nei, pe a tatou mafaufau faapena, mafaufau faamaualuga, mafaufau e faailoga lanu, e faailoga tagata. E le mafai ona tatou iloa le alofa o le Alii. E le mafai ona tatou iloa le alofa o le Alii. O le mea lava lea na faaalia mai le alo o le Atua, tala na e tusa muamua Ioane mataupu e 5, a 4. O lo o talanoa i le mana o le alofa, o le mana faaola, o le mana laveai, o le mana na te taofia ai mea uma ia, lea talanoa ai i le taeao lenei. O le faamanatu foi lena ia te i tatou. O le muamua, o le, o le manatu muamua lava lea e oso ifo ia tatou pe a tatou tilotilo i tagata, o le tagata leaga. Pe sau foi tagata i totonu o le lotu, e le o lelei, o la e le i, e le i taitai ona matua lona olaga, e muamua e faapea, o le tagata le tatau ona i totonu i i. E te muamua e faamasino, e te muamua ona e tusi lou lima, e muamua ona tatou faapea atu e leaga le tagata, e le tatau, e te maua atu o la e ulaula po o la e pia, o la e foufou le olaga e le i, e le i matua lelei lona olaga o lea e aoao, ae muamua ona tatou faapea. Ae te iloa oe, ina ua faailoa Iesu le faataoto lea, na faamanatu ai, atonu e foliga mai o se mea valea i le leoleo, i le, i le manatu lena a le, le leoleo mamoe, i le leoleo mamoe, o le tuua o le mamoe e ivaiva ae sa, ae saili, mai ae saili atu le tasi ua le iloa. Peitai, ua iloa e le leoleo mamoe a alu ese, e saogalemu mamoe e ivaiva, aua foi o lo o i ai le lotoa mamoe e puipuia ai, ae le o mamoe na leiloa, o lo o i se tulaga lamatia. O le tulaga la lea lea na i ai ia le au Farisai ma le latou argument lea na aumai ma latou, ma le latou talitonuga lea i ai, e le tatau ona nofo Iesu pe afai o ia o le Alo o le Atua, e le tatau ona nofo i le mea lea. Aisea le mea ua ala ai ona mafuta faatasi? O le a le mea ua ala ai ona latou omai faatasi? Manatua, e le faapena na afio mai Iesu, tala na tusa Luka le foi nga mataupu e pea mataupu e le faamatala, te le i sau mo e malolo, ae na ou sau mo e ma'i. O e lo faapena na le loloa, le ala i ai le faafataoto lea, o lo o faamatala ai le uiga o le faa, o le afio mai o le faaola o lona mana laveai lea, na ia tuua ai. O le ata o le 99 lea, o tagata amiotonu o lo o saogalemu i latou. O lo o talanoa ai, fai mai le tala a le, a le faamatalaga a le Tusitala, o le ata na faamatala e Iesu le Faataoto nei, na tuua le 99 lea, o la e saogalemu, o la e sikiua lelei latou, o lo o i ai i latou i totonu o le malu o lo o faapena na laveaiina. A o lo o saili, fai mai le tala a le Tusi, o le uiga lea o le mamoe na le iloa, ua saili mai ai le Atua e ala i lona alo e afio mai se i toe aumai i totonu le mamoe, leaga o le mamoe la i fafo, o le mamoe la e fetaiai ma faafitauli, o le mamoe la i fafo, la e fetaiai ma, fa, ma faigata o le olaga, o le mamoe la i fafo, e le o sikiua lona olaga, e le o sikiua lona ola, e le o i ai i lalo o se malumaluga malutia ai. O lea e talanoa i le alofa laveai a le Atua i lona mana lea, e faapena ona aumai ai totonu o lana laveai lea o lea e talanoa ai, e aumai ai le tagata ua le iloa, aumai ai le tagata e le i faaolaina, aumai le tagata agasala, aumai le tagata o lo o ola se olaga le manuia. Le fai mai tatou ua tagata leaga, le fai mai le au tusi upu ma le au Farisaio o tagata agasala tagata nei. Lea la na lenga tusi loa Iesu le faataoto ma ave e le au Farisaio ma ia outou faamanatu ia te i latou. Ma latou ma tuu e Iesu le fesili, le a se outou iloa i ai le mamoe le tasi? Lea e faatatau ina ia iloa e latou le uiga o le latou mafutaga, le uiga o lona afio mai, le uiga o le, o le, o le misiona lea na sau ai, e faapena ona laveai le mamoe lea i fafo. O le ata la le mamoe lea i fafo, o lea e faamatala i le tusi, o le ata i le faafataoto o latou ia, o lea e talanoa o le mamoe e le o i ai se laveai. O lo o tele faafitauli o feagai ma ia, e tele, e tele ni mea tutupu ai le olaga. A o mamoe e 99 o lo o faamatala mai le ata o lo o i ai, o lo o sikiua lelei latou i le alofa tunoa o le Atua. I lona mana laveai o lo o puipuia ma totonu o le alofa tunoa o le Alii o lo o i ai le laveai e leoleo ai. Le alaga fai mai tala tusi a Roma 8 fuaiupu 3 5 3 8, e le mafai e se isi ona aveesea mai tatou mai totonu o lona aao lea. Lona uiga, o le sekiua lelei la mamoe ia. A o le mamoe lea tasi le faaata mai le tala na afua ai ona alu e saili, ona o le o i ai se, e le o i ai ia te ia le malutia ma le ola filemu ma se saolotoga lelei ma se ola manuia, o lo o feataiai ma faafitauli o le olaga lea. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o le mea lava lea na faaalia mai le Alo o le Atua e faaumatia e Lona maga galuega leaga le fili ua aafia ai o tatou ola, laveaina ai le agaga ina ia faaolaina le agaga ua le iloa. Le ala lea na fai mai le tala a le Tusi Paia na afio mai ai i le tala faafataoto ina ia iloa le aufalesaio, ia iloa le autusiupu, e sili ae ona taua i le loto o le Faaola le vaega lea ua omai ai latou, le vaega sili lea o le fesili na fai ai Iesu, o le a sa tou iloa, le a sa tou silasila, le a se mea tou te faia i le tagata ua agasala? Ua leai se mea. Na le pau lava lea na le palapala, tusi lima faaleaga, ae leai se mea o faia i totonu. Le ala galega faamanatu Iesu i le tala faafataoto le e faamanatu ai o le taua fai mai e ia, o le mamoe lea ua tuua, ua tuua e le leoleo mamoe le 99 aua manatu ga o isi, sole. Ua a tilotilo nei i ai i le faataoto nei, e tele lava na i ai manatu, e, a mea le tuu ai pea lena mamoe e alu e fua le taimi ia, a ua lava ma totoe nei mamoe ua i totonu o le fale. E le o le finagalo, pei ona fai atu, e le tutusa lou finagalo, lou ma le mea la e lou loto, ma le finagalo o lo tatou Atua. E le tutusa o tatou ala ma ona ala. E fai lava sina vavamamao, e fai foi sina māualuga o finagalo o le Atua nai o tatou manatu. Le ala foi lea na ala ai ona faailoa e Iesu le faataoto lea i le au Farisai ma le Tusi Tupu e faamanatu i ai, oi, e le o le mea lea, e le o le vaega lea o le tula, o le, o le alofa tunoa o le Atua na auina mai ai ia, ina ia faailogaina, aveese, ae moomia le sau e saili le, le mamoe lea ua se, le mamoe o lo o i fafo, le mamoe e le o, e le o lelei le, e le o nofo se, se a foi se siosiomaga lelei, o le mamoe o lo o se, o le mamoe o lo o feagai ma faafitauli. O le afio mai la o Keriso, e afio mai se i sau e faapena, na ia toe aumaia i totonu le mamoe lena, aua e le mafai e se isi na ia aumaia, seiloga o ia o le mana lea o le Atua i lona alofa lea na afio mai e maliu ma toe tu manumalo e ofo atu lona soifua e laveaina ai i ola o mamoe nei ina ia toe aumai i totonu e faamagalo e lona tama agasala uma lea na tupu ai i. Le ala agaga tuu e Iesu le 99 i le tala faafataoto lea ae alu e saili le mamoe e tasi La e sikiua lelei le 99, le mamoe le tasi, o lo o talanoa le tagata la e le iloa. O lo o talanoa le tagata la e le lalolagi. O lo o talanoa mai ina ia faapena ona tatou galulue, galulue faatasi e aumai latou i totonu. Aua ne i vave ona tatou tusi o tatou lima ma tatou faapea atu, o le tagata ia la, o le tagata e le o i ai se faamoemoega. A faapea lea e te iloa o le i ai ona vaivaiga, e le o le mea lea na afio mai ai, o le tatou galuega foi lea, tatou te galulue faatasi. O le luluina o lana upu e faapena ona toulu ese ai le lefulefu tuai. O le laumea pula ma le laumea vale e faapena ona faamamaina i le mana o lana upu e lulu ai le tagata e faalogo faalogo a seia oo a ina mauaa lona loto ia te au. Aua ne i vave tatou faapea atu o tagata leaga latou, o tagata faapena o le tagata agasala. Tatou tilotilo le misi i le misiona ma le ministry a Iesu na fai o le alofa na onosai i tala, na afio mai e fe e faapena ona mafuta ma tagata agasala, aai faatasi ma tagata agasala, milo faatasi ma tagata o taua o tagata agasala. Le a le ata lea e aumai ai? O le alofa agalelei o le Atua i Lona mana na faapena na afio mai le lalolagi nei ina ia toe aumai i totonu le tagata la ua le iloa. Le galuega la Iesu lea e fai, a le galuega foi lea tatou, e le o le galuega a tatou le toe ave i fafo, o le galuega a tatou ina ia tatou tutū faatasi e faapena ona aumai i totonu ma galulue pea seia iu le valaau. Le ala alaiga mafua ona faataoto mai Iesu le faataoto e matuā tele le alofa. Ai oe le mea lea, i faataoto nei, o lo o ataata kekele mai lava le alofa lea, o lo o matuā ma taoto mai ai le alofa o le Atua i le tagata. O le matuā, O le matua tele o le alofa o le Atua tagata ua le iloa, a o le i avea oe ma tagata faatuatua, na saili mai ai le Atua ia te oe ma o lo o saili pea lava e oo mai lava i le taeao lenei. Sa tatou ui uma mai ai i le ala lea. Saili mai ai le Atua maua oe mai totonu o le pa, lea lava e fea, o lo o faapena ona faia pea le galuega saili, o le aumai i totonu, o le aumai i totonu. Aua la ne i o tatou faitio pe vave ona tatou faapea atu i tagata, a ia tatou tilotilo, e se a le mea na tali ai Iesu i faafataoto nei i tagata nei, e faailoa atu i tagata nei le matautia, o le matautia o le alofa laveai, le alofa saili o le Atua i le tagata, e ao ai ona tatou faia pei ona ia faatinoina ma ia faataunuuina le vaega taua o le misiona o le Alona Tama, le auala mai o lona mana na te faataunuuina le vaega taua le e toe aumai e totonu le tagata le iloa. Ae le o le, a le o le galuega, e le o le galuega a tatou o le faapea atu o le tagata le iloa, alu ia la oe ia e sue mea ke leai. O le tatou galuega, tatou te faua faatasi i latou ina ia mafai, ina ia mafai ona tatou malamalama e tusa i le valaau alofa o lo tatou Atua pei ona auina mai tatou e faataunuuina. E leai se mea e tasi faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, ua ia auina mai lona atalii pele toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia. Maua e ia le ola e faavavau. Tasi nei faafataoto na matuai aliali ai le alofa tele o le Atua i le faamatalaga Iesu o le faafataoto nei, e iloa ai e le au Fariseio, iloa ai e le au tusi upu, e maualuga tele le alofa saili o le Atua i le tagata. E oo iā latou ia lea taumafai e faapena ona talanoa i ai. Aua o le faafataoto lea i le mamoe na leiloa, la e talanoa i le lalolagi. O le talanoa i tagata uma o lo o agai mai ai, o lo o agai mai ai le finagalo o le Atua mo tagata uma lava. Mo tagata o lo o faapena ona i ai le fesoasoani, o lo o le iloa, o lo o le faapena ona le i vaaia, o lo o feagai ma faigata, o lo o feagai ma, ma mea leaga, aua o le vaaiga a tagata, vaai foi lea tatou faafaatuatua tatou te faapea ifo i nai tagata, e, o tagata leaga tagata la, pe ke pasi ae lau taavale i luma o Tara po o fea lava, e ke vaai i nai tagata o lo o, o lo o tutū mai e maimau mea i ave ia. Aua ke faapena, aua ne i vave ona vifo lou loto i te talanoa faapena. O tagata, avea oe ma tagata na te aumaia mamoe la i totonu. O lo tatou galuega e faapena ona faatino, tatou te milo faatasi, tatou te monumakau, ke le olaina mea la e ola ai, ae tatou te galulue e toe faafoi mai le tagata i totonu e tusa ma le alofa tunoa o le Alii na auina mai o ia. Lea la ua uma le galuega faamisiona, o lea ua iā tatou le, le galuega faaauau. O le tatou galuega la, pei lava ona fai e Iesu, e faapea foi ona tatou laa ai ona sitepu pei ona faaaogaina. O le alofa lava lea, o le faaaliga o le alofa, e onosai, e faapena ona talanoa, mafuta faatasi, o le taumafai e aumai le mamoe la i totonu. Pei ona fai atu, ona o le mamoe lea, o lo o tele faafitauli o fetaiai ma ia. E le o sikiua pe o oe ma au lea e te nofo i totonu i le alofa tunoa e te valaau atu faafofoga mai. E saunia e le Atua auala e fesoasoani ai, a o nai tagata o lo o faapena ona talanoa i ai le faaaliga o le, o le, o le faafataoto lea, e ao ona tatou galulue ai e aumai i totonu, e aumai i totonu, ina ia i ai faatasi ma tatou, ina ia i ai faatasi. Le uiga lea o lona mana, o le uiga lea o lona alofa, le uiga lea o le afio mai o lana misiona faaola, e le na o le tagata ua i ai mea, e le o na tagata amiotonu e faatasi, ae silisili lava le tagata o lo o o faale, o lo o i ai i le lalolagi i olaga faigata ma olaga e le manuia. O olo atu, o lo o faapena ona fai mai tagata o tagata leaga. E kau ke manatu loa faapena, ona avea lea o tatou ua tagata o faapena ona la e le o ola Keriso ia te i tatou, o la e ola le Tulafono. Ae a tatou olaina le alofa tunoa o Keriso, le Atua le Tama, e saili, ke loa oe la e saili, fea le mamao o la e i ai a le sailiga. Atonu e mafai ona tatou malamalama i se Atua na te faamagalo tagata agasala e o atu ia te ia mo le alofa mutimutivale peitai, o se Atua e saili ma le alofa tagata agasala ma faamagalo e tatau foi ona ia te i tatou lena alofa viga ese o le Atua e feafioai mai, e galue mai ia latou lagonaina lona alofa lena. Ia latou lagonaina le laualuga o le alofa taoto lea na faamatala Iesu ia iloa le auso, le gata e leai se manatu faapito, le, le gata o le misiona faaola mo tagata uma, faatasi ma tagata faapea. 3, laualuga i luga o le faafataoto nei, e atagia tele ai le alofa o le Atua i luga o le tagata agasala, saili mai ma aumai i totonu i. E le i teena. E le i faapena ona teena lena faamoemoe, ae na tapenaina i se tapenaga lelei. Tapenaina i se tapenaga manaia. O le faataoto muamua la lea o lo o talanoa ai e faatatau mo tagata uma lava. Aua e lua faataoto lea i totonu o le mataupu lea i le pokalafa lea. O le faataoto lona lua o le, o le fafine ma le tupe na le iloa i totonu o le fale, o la e faatatau ia Isamaelu. O le faatatau lava i tagata Isaraelu o la e i totonu ai i, a la e le iloloa ai. La e le iloloa ai le fua foi lea, o lo o faapena ona faamatala ai, fai mai le, le faamatalaga lea tatou te le i o atu i ai, o lea tatou te i le mamoe, o lo o faamanatu mai ai, o le, o le malamalama o le Atua, o le, o le, o le finagalo malamalama o le Atua, ma lona finagalo faamagalo agai tagata agasala, o e o atu ia te ia, a o lona alofa mutimuti vale e faapena ona liliu eseina ai le tagata lea, ma faafouina ai le tagata lea, ma faamamaina ai le tagata lea. Aua e leai sou malosi, e leai sou, sou poto e mafai ai ona e tago e faaliliu le loto o le tagata lea. O le finagalo o le Atua, ia e tau i ai lona alofa e ala lana upu, afio mai lona mana na te feliuaina le tagata. O le mea na, o le, o le vaega taua lena a le Atua, e le se matata na tatou o le faaliliu mai o le tagata. A o le galuega mana lea o le tatou Atua na te faatinoina i le faaliliuina o le loto o le tagata. E ala lana upu, lea ua e luluina, ua e galue ai, ua e fesoasoani ai, a ua e faatino foi e tusa. Leaga sa galue ai Iesu, e le i maua mai e le au Falisaio ma le au tusiupu Iesu ua faapena ona ese le mea la e nofo ai, ese le mea la e nonofo ai le au le au telona. Leai, e maua mai, o lea e nonofo faatasi, aai faatasi, milo faatasi, o le ata na, na faapena ona aumai, o le taua lena o le galuega alofa faasoo o le tatou Alii. O lana misiona faaola, ia e alu te lua mafuta, ma talanoa, ma faapena, o le tagata ua eu ese, o le tagata e tusilima i le tagata, o le, o le, o, o tagata maualuga fai mai o tagata leaga, o le tagata e le o toe amanaiaina, o le tagata o lo o feagai ma faigata, o le tagata foi o lo o faapena ona feagai ma mea tetele, e faigata ia na iloa. Ae a iloa foi oe i luma i, e sili atu le lagona, sili, aua o kala ia a latou e fai mai e, I o matou e tagata agasala. Aua ke manatu i a latou tala o latou tagata sa. Tatou uma na faapena. A ua avea tatou o se avefeau e si laualuga i lou loto ma a'u lea tautala le mea ta'u o le alofa tunoa o le tatou Atua e faataunuu ma faatino ai polokalame lelei atoatoa o Lona Malo e tusa ma Lana valaau ina ia mafai ona iloa e tagata o lo o lava ma totoe lona mana na afio mai ai ma toe maliu ma toe tu manumalo e faaolaina e magalo ai le tagata e oo mai i le taeao lenei. O le ituaiga alofa lea na uunaia ai Iesu e afio mai i le lalolagi e saili ai le tagata ua le iloa ma laveai ai latou, o le ituaiga alofa uiga ese foi lea ua i ai le Atua mo oe ma au. Fai mai le faamatalaga o le alofa lea. O le ituaiga alofa lea na uunaia ai Iesu e afio mai i le lalolagi, e saili le tagata O le ituaiga alofa e leai se tuaoi, leai se vapupugi, e leai se mea e faapena ona pona ai lona loto i le tagata lea. O le alofa e faapena ona e tatala i taimi uma i lea tagata ma lea tagata. E leai se mea e te fiu e sue se vaega o le sa tauro pe na i ai se mea na muka mai ai. E leai se vaega e tasi na gata ai le alofa o le Atua i le lagi ma le lalolagi ma tagata uma. O le ata lea na faaataata Iesu i le au Farisaio ma le au tusi upu ina ia latou iloa e leai, e leai se tuaoi o le mea na O le ituaiga alofa lea e le manaomia, o le a? O le talanoa, o le aai faatasi, o le milo faatasi. E le o talanoa mai faapea tatou te o tatou te olaina faatasi mea la e ola ai. Leai, o le tatou o e molimau ma tatou mafuta faatasi, talanoa faatasi, a o e molimoli ai le alofa. Le alofa lea lea toesea, le faailoga ua vaea e tagata ma latou tusilima mai e le tatau ona Nonofo faatasi tagata amioleaga ia ma tagata ua tau o tagata a le aufailotu. E le i mafai, le i mafai e Iesu ona faataunuu lena vaega. Lona uiga, o lo o faamanatu mai lena faafataoto ia te i tatou, e le tatau ona tatou faatinoina. O le faatinoga lelei lea ua faamanatu mai ia te i tatou, E atagia mai ai i o tatou ala ma mea uma tatou te faia, le alofa tele lea o le Atua i le tagata o lo o le iloa. Ae faatatau nei mea uma, pe afai e le mafai e oe ona e tago e taofi lou loto e te tatala atu i lena tagata. E i ai taimi e abuse ai tagata le alofa lena o le Atua ia te oe. E i ai taimi e pei e taaalo tagata. Aio, tatou onosai ai. Tatou onosai ai. Fai lava le galuega i le alofa o le Alii. Faatino pea le tatou galuega, faatino ma tau atu, fio mai a o ia na te feliuaina ma fesuiaina. Saili ma le iloa lea ua faapena ona mamao lava le alu le alu ai. Ae a oo le taimi e afio mai ai le Alii, o le tauia, o le taui lena o le tagata pe afio mai ai lona mana. O lona uiga la o le taua la o le faafataoto lea o le mamoe, o lo o talanoa, o le, o le mamoe o lo o talanoa mo tatou tagata uma lava o lo o liloloa ua faapena ona agasala ma safio mai ina ia saili e ala i lona maliu ma toe aumai lea ua tatou seei ai totonu o Lona alofa tunoa ua tatou aeae ai nei i lenei aso ma lenei taeao, ma aso uma o le tatou ola, ma tatou faapea atu, Faafetai i lou alofa. Mafua ona o, leaga e i ai le tagata sa tau ia te oe. E i ai le mea sa e faalogologo ai, a o tau mai e lena tagata, le uiga lena. Ua oo mai Samoa, ua oo mai Nuuese, le alofa leaga o le mamoe o lo o talanoa i le tagata na saili ai Iesu na afio mai ai ina ia ola. O le faafataoto lona lua, o le faafataoto lea, mai na maua e le fafine Palestina ni tupe siliva e 10 e fai ma, ma meaalofa o le faaipoipoga, ma e i ai le taua tele o ni tupe siliva e pei o se mama faaipoipo. Ae afai e le iloa, o le a matuā faanoanoa lena tagata. E pei ona olioli le fafine i le mauaina o lana tupe sa le iloa, faapena foi ona olioli agelu i le tagata agasala ua salamo mai. Pele foi le Atua lena tagata, o lona tofi lea o le oliolisaga i so o se taimi pe afai e maua se tasi o lana fanau ma omai i lona malo. Atonu o le a saili atu lo tatou olioli, le a sili atu lo tatou olioli i le Ekalesia pe a tatou faasoa atu le alofa o Iesu ua e faapena le leiloloa pea i le agasala ma taitaiina mai i latou i le aiga o le Atua. O le faataoto lenei, o le tupe na le iloa, o lo o faatatau ai le alofa faatina e faamatala ai lea faataoto i le relationship lea o le tinā i le, i le ata o le fanau se mea ua faapena ona tapena, se vaega si, a, a, a e tilotilo nei i totonu o tatou aiga, e le malolo le tina i ana tapenaga ma mea uma i mea e fia faalelei i lana tapenaga po o se poga ia lava uma mea uma tapena aua le faamoemoe. E le manao foi la le tina e toe faaletonu lea la a ta ae a le taimi ae toe alu a le tina e toe faasolo lana vaai, toe tilotilo lana vaai ina ia iloa la i totonu o le fale, la i totonu o le aiga. O le i totonu o le, o le siomaga faleaiga, o le ata lea o lenei faataoto, o lo o talanoa ai, e le gata lou faatatau ia Isaraelu e afio mai Iesu, o lo o leiloloa pea i latou ma le tele o mea o lo o faapena na tulai mai ma avea ma mea o lo o fai ma teena, o lo o faapena ona galue ai ma faamanatu ai. Ke loa oe le mea o le ata ina ua maua le galuega na faia, tiga na le tele o tala, tiga le tuuaiga, tiga upu leaga ma faifaiga na fai ma tala uma na fai, ae na tutu lava le sulu ma faapena na faamumu totonu o Isaraelu ma molimau le Malo o lona tama, ma faailoa tiga le feteenai, tiga le fesoua'i, tiga le le fiafia, tiga le fete le tuli ese mai mai mea, ae le mafai na faasusulu a se i maua le tupe la i le iloa tonu o le fale, se i maua le Isaraelu, se i toe fo'i mai le Isaraelu i lana feagaiga, se i toe iloa e le Isaraelu lana lona Atua na faia feagaiga. Na ia faapupulaina le malo, le, le malamalama ma le alofa tunoa, ma le manuia, ma le lelei, ma le silisili ese o le agalelei o le Atua sa taumafai ai le Alii e faamalamalama. O le fafine o lo o faapena ona aumai le ata o le Ekalesia o lo o talanoa i le Alii, o lo o faapena ona faia le galuega i totonu o le fale. Te iloa e, la i ai tagata la e le loloa i totonu o le fale. O la i ai tagata lea e le loloa i totonu i. O lo o faapena ona nonofo faatasi a la e le loloa. O le a le mea la e aumai ai? Faapena, o le a le galuega na fai? O lo o faapena ona e galue, e faamalamalama, e faailoa, e tatala, ave i ai le feau faamalosi, faamanatu pea i ai lena feau, ina ia iloa le alofa tunoa o le Atua, seia oo lava ina iloa, seia oo lava ina malamalama, seia oo lava ina ia nofo mai, ma ia iloa le finagalo o le na auina maia le talalelei, seia oo lava. E mafai ona tatou nonofo faatasi ma tatou aiga, a la e le loloa i totonu i ina. E mafai ona tatou nonofo faatasi, a la e le loloa i totonu i ina. E faapena ona faamanatu e lenei Faataoto, e le gata o le tala e uiga e faamatala ai le leiloa o Isaraelu. A o fea na sue? Na afio mai le Alii e sueni fale ma eleele o Isaraelu, seia toe aumai le Isaraelu i lana feagaiga, seia toe faasusulu le Isaraelu i lana feagaiga, seia toe faamautu le feagaiga a le Isaraelu ma le tagata ma lona Atua. Faapena lenei afiafi, e faapena ona i mo'i tatou, o lo o tatou nonofo faatasi ma o tatou aiga. Vaai oe, ia e iloa ma ou mautinoa, e ao ona latou iloa, e ao ona tatou faatino. O le galuega na fai, na faaola le malamalama, na, na tutu le sulu, faapena na sueni le fale. O le ata lea o lau galuega, o le tatou galuega, o le malamalama o Keriso ia te oe, o le malamalama le i totonu ia te oe, e le tatau ona ma'imaua lona susulu, e ao ona atagia i tagata uma nei. E tatau ona iloa e latou. O lau galuega e fai i aso uma, o le tatou galuega e faapena ona faasu, e te suea, e te sueni i luga ma e faailoa i ai, e te talanoa i ai, e te faamalosi ai, e te molimau i ai, ma e faailoa. Vaai le mea na fai e Iesu, e le i masino. Leaga e sau le fafine Eleni lea na latou fai mai le tala a le fafine Iesu e alofa e faapena lau tama ua mai. Fai mai le tala a Iesu, e le maimau penina i uli. E fai mai le tala a le, a le fafine, e oo ai mo mea pau ma le laoai e faapena. Le a le ata le i ai? E le i sau Iesu e faapena na alu muamua i tagata. Na sau a se i faapena na toe sueni fale o Isaraelu. Sau se i toe faamanatu iā Isaraelu, sau se i toe lalaga Isaraelu ina ia latou feala mai, ia latou iloa, ia latou malamalama, ma ia latou maua lelei le finagalo o le Atua lea ia faaolaina Isaraelu, ia ola Isaraelu, ia manuia le Isaraelu lea, ia maua e Isaraelu le malamalamaaga e tusa ma le misiona na afio mai ai, o le faaolaina o lona nuu. O le faaolaina o lona nuu ma ia ola tagata Isaraelu, lea sa faatino ai i le ata o le fafine faapena foi lenei taeao. Lenei aso, o le feau e toe faamanatu ia te oe, o lo o i ai le tagata i totonu o lou fale, lou aiga, tau na suegi luga o latou loto, susulu i ai le malamalama, e toe faatupu i ai le lalei, le lagona lea ma toe momoli ai le feau alofa lea o le leoleo mamoe lelei, o le tagata taitai o lo o faapena ona galue, ia faaolaina le aiga, ia faaolaina le fanau, ia toe faafoisia mai totonu o le fale, ia faapena ona maua. Leaga o le iuga lea i totonu o le tala lea o le mamoe na le fai mai le tala a le Tusi Paia, e olioli agelu o le lagi i le agaga e tasi, ae salamo foi atu i le Atua. O le a le iuga o le mea lea? E oo lava le viiga i le Atua pe a oo i le taimi e faaolaina ai le agaga. O le taua la o le, o le maua mai o le mamoe po o le taua o le maua mai o le tupe lea, le gata e faafiafiaina lona finagalo ae viia lona suafa e ala i lona mana, mafua ai ona liliu le tagata, faaolaina le tagata, foi mai ai le tagata. Le ala lena faaaogaina e mai o le o le faatulaia mai o le vaega lea, o se vaega pito sili lea ona taua tele i le olaga o le auauna o tatou galuega matafaioi o lo o fai, o le avea o tatou ma leoleo mamoe, o le avea tatou ma tausimea, o le avea o tatou ma auauna, e le ina ia tatou vavae tatou o tatou o tagata e sa ona faapea ma faapea ma faapea, ae tatou te o e alolofa e molimau. Ai le mea la i le vaai le tagata la i totonu i ou tuaoi, vaai le tagata la i totonu o lou fale, vaai le tagata la e te lua masani, la e ai le iloa, la e ai le iloa, ta'u i ai le feau. Le uiga lea na uiina mai ai lona alo. Mai laia o le fesili lea i totonu o le tatou o mataupu. Le fesili muamua, o le a ea le uiga o le mamoe le iloa? Ua faaalia lenei faataoto e uiga i le matagofie o le sailia e le Atua o le tagata na salaua le iloa ae fai mai ae olioli lona finagalo ina ua maua mai. O le vaega muamua lena i le mamoe lea. O le a le o le a ea se uiga o lo o faamatala mai i le fesili lena i le faataotoga muamua? O le vaega muamua i le faataoto lea o lo o talanoa mai, fai mai le faamatalaga a maua e afisi ma sapai. O le ata lena o le alofa o le Atua ia te oe ma pe a maua oe na te sapaia muamua, faapena na ia fusifusi, na te toe fofo i ou manua, na te toe fausia oe ia e malosi, na te toe faia oe ina ia faapena na i ai oe i le manuia o lona Atua. Mea lona lua lea ina fai mai, e olioli le lagi, te iloa oe o le maua o le, o le faaolaina o le tagata, po o le toe foi mai o le tagata e faapena ona maua ai le olioli, e tupu ai le olioli o le lagi, e lagona ai le fiafia. Aisea? Leaga lea ua faaolaina le agaga, ua fusifusia le agaga, ua faasaoloto le agaga, ua ola se agaga. Fai mai a maua e afisi ma sapai, fai mai lea ona sau lea e faapotopoto. Mea lona lua lea i le fesili, o le a le lesona autu o le faataoto lenei mamoe le iloa? Fai mai le lesona autu, ua faamatala Iesu le faataoto i le mamoe na le iloa e faaalia ai muamua e mafai ona maua tagata uma le Malo o le Atua, e oo lava ia i latou sa agasala pe ua Pe ua sese foi, fai mai e, e maua le ala e mafai ona latou mauaina le auala e oo ai le Malo o le Atua. O le lesona taua i le mamoe o lo o faamatala Iesu, o lo o aumai ai le feau taua, e maua le avanoa. O lo o i ai le lesona taua lena, e maua le avanoa mo tagata uma. Lona uiga, se i vagana le tagata e lē talitonu a ia, pau lava la tagata e lē, e lē fai mo ia le Malo. A lea e talanoa Iesu i le Faataoto lea ma toe aumaia le faalautelega ma le autu o le Faataoto lenei, e faamatala mai ai a tatou, fai mai, ua faamatala e Iesu le Faataoto le, i le mamoe, na le iloa e faaalia ai e mafai ona maua e tagata uma lava le avanoa mo le Malo o le Atua. Mo le Malo o le Atua pe a faamaualalo le tagata, pe a talia ma le loto faamaualalo ma faapena ona tautino ia te oe. Tala Roma 10 faaipoa 9 ma 10, o le gutu e tautino e oo mai le ola, o le loto e talitonu ai, e oo mai lana amiotonu. Talia Iesu e fai mo alii. O lona mana na te faamamaina ai tatou. Le ala lea na alai faaautu ma talanoa Iesu i le faataoto le, o le taua o le faataoto nei o le mamoe, o lo o aumai ai e Iesu le ata e avanoa, oi muma, e avanoa mo tagata uma. A o, o lea talanoa i le taimi nei, ae le mafai ona maua se avanoa pe afai ua e oti ae te faamoemoe e te toe tu mai, e le mafai, e le maua le se avanoa. A o le avanoa lea e talanoa ai, mo le taimi lenei a o e soifua ma ou ola. E maua lou avanoa, maua lou avanoa, ta te o ai i le manuia e talia ai Iesu e fai mo tatou Alii. Leaga tatou te le saofaga i le lotu. O le lotu na te tapenaina i tatou, a o le oo i le ola e faavavau, lea ua tatou i ai, Ioane 14:6. O ia o le ala, upu moni ma le ola, e le sao atu se tasi i le Tama pe a le ui atu ia te ia. O lou taliaina o ia, o lou faatuatua ia te ia, o le faataga o lona mana, na te lulu eseina o tatou mataga, ae na te faafouina o lou mafaufau, o lou loto, o lou tino. Fai mai le tala a Iesu, e agavaa uma ai tagata, seivagana ua e le manao a oe ia e te talia, e te tetee, e te talitonu a oe la oe talitonuga, e te oo a oe i le ola e faavavau la oe talitonuga, a lea ua talanoa le Afioga a le Atua, e avanoa mo so o se tagata, tagata maualuga, tagata maualalo, tagata mauoa, tagata mativa, tagata le tauoloa, e aafia uma, e avanoa lena valaau mo tatou uma. Lona uiga, o se vaega silisili lena ona taua mo i tatou, e ao ona tatou faataunuuina. O lo o saunoa ma faamanatu Iesu lena vaega taua ina ia avea mo i tatou le taua tele o lea vaega ina ia fai tatou ma faataitaiga. O le vaega lona lua ina le, i le, i le tala lava, o le tupe na leiloa, o lo o faapena ona i ai le fesili o lo o mai, o le a le uiga o le faataoto i le tupe na leiloa? Muamua, o le toe faata, o le toe faatauina o Iesu e le fafine, o le faatauaina o Iesu o le fafine, o lo o saili lana tupe na leiloa. O le tupe na leiloa o le faatusa lea o tagata Isaraelu e le o i ai i le mafutaga ma le Atua ma lona Alo. Mea muamua na. O le mea muamua lava le faa, o le uiga o le faataoto na le tupe na leiloa, o lo o faamanatu mai ai e Iesu o le la mafutaga ma, ma Isaraelu. O le mafutaga a le Atua ma lona nuu. Ua vāvāmamao, ua le toe i ai se avanoa, ua teena lava ma fai pea o latou loto ma latou solomusa ia latou, ona tetee le pokalame a le Atua. Lea, le isi lea mafuaaga na la saunoa ai ma fai ai e Iesu le faataoto o le tupe na le iloa, o lea e iloa i totonu o le fale. O lea i totonu i totonu o Isaraelu, taimi a ina ua afio mai le Alii, e le tau a silasila i ai, o tagata pito sili nei na tetee i le taimi o le misiona, o tagata failotu totonu o Isaraelu. I lo latou teena ma le latou le taliaina ma lo latou le faatuatuaina, ae o le afio mai o le Alii, o la e liloloa. O la e leiloloa i totonu o Isaraelu, la e matuai tele le afaina, ae faafetai ai. Mea la le galega faataua lenei, lenei faataoto, o le mea sili na faataua, o le na onosai ai Iesu i uiga na faaaliali atu e ona tagata. Aisea? Leaga e tasi lea vaega taua o le faafataoto lenei, na silasila ai le Atua i le taimi e toe faafoi atu ai Isaraelu, e toe faapena ona faamautu lana feagaiga, e toe faamalamalama lona nuu i lana feagaiga, e toe osiosi le latou mafutaga. Tasi lea vaega o lona oo mai ma le vaega lea o le, o le, o le faataoto na saunoa ai Iesu e faamanatu ai ina ia iloa e Isaraelu o le avanoa lea e toe faafoi ai latou e faapena na toe osiosi le latou feagaiga. Efeso mataupu e 2 fuaiupu 11 e oo i lalo i le 20, na e faamatala ai e le aposetolo. Le aso na maliu Iesu na tuufaatasia ai e sa toalua o le Isaraelu ma le nuuese, na tuufaatasi le maliu. Sa faia ai le leleiga, na faapena na, na toe faamautu ai le feagaiga a le nuu o Isaraelu i le Atua, e tusa ma le fetalai, tusa ma le upu ma le finagalo o le Alii i lona nuu o lana feagaiga, e toe foi mai, e toe faamautuina lana feagaiga. Tasi la lea vaega o le uiga o le faataoto lenei i le fafine na le iloa le tupe tonu o le fale, o lo o faamatala ai le Isaraelu o la e le iloa i totonu. E oo mai Iesu, oi, e ese le olaga la e ola ai. Vaega lona lua, o le mauaina o le tupe siliva na le iloa ua faailoa mai ai le salamo o se tagata i lona olaga agasala ma toe faafusia mai ai o ia i se sootaga lelei a le Atua. O le ata manino o la e aumai ai, o le mauaina po o le faapena ona maua e le fafine le tupe, maua le mamoe na le iloa, o le ata o lo o faamatala mai ai, ua toe foi faamaualalo le loto o lena tagata ma talia le upu ma faamaualalo i luma o le Atua, ma ia faapena ona taliaina Iesu. Maua ai na se mafutaga vavalalata, maua ai na se sootaga lelei, maua ai na se se mafutaga sa, sa le i ai, sa le maua, a ua toe i ai le sootaga lelei lena. Tasi na vaega o le faafataotoga e faamatala ai, o le taimi e maua ai, o le taimi e te foi mai ai, aemaise foi tatou sa i totonu o le faaolataga ua e toe foi i tua. O lo o i ai le avanoa, tele le avanoa o lou toe foi mai totonu. A o le finagalo lea o le Alii ina ia mafai o le taimi e maua ai e faapena ona olioli lona finagalo. O le ata o le foi mai, o le ata, o le ata o le tagata ua maua, o le, o le, o le, o le tupe ua maua po o le mamoe ua maua, o le ata o le tagata ua foi mai. O Salamo ua liliu mai, talia Iesu e fai mo na alii ma faaola, ina ia faapena ona avea o ia ma faamanuiaga i le lalolagi. O le fesili lona tolu le iga, o le a ea le manatu autu o le Faataoto i le tupe na le iloa? O le manatu autu o lo o talanoa ai. Fai mai le manatu autu, ua faamanatu mai Iesu lenei Faataoto. O tatou uma lava e tautele, e faapena ona pele, e tāua, e pele, o le, o le, o le, o le, o le, o le, o le pele, o le pele lea a le Atua i le lalolagi nei. O le ia te ia, e alofa tele o ia ia te i tatou, ma o le a tuulafua, ma o le a le tuulafoaiina i tatou e tusa lava po o a mea tutupu, po o a mea uma na te le tuulafoaiina i tatou. O le, o le isi vaega taua o le fafaataoto lenei, o lo o faamatala mai ai, o le manatu lautele po o le, o le manatu autu o le faataoto i le tupe na le loa, ua faamanatu mai e Iesu lenei faataoto o i tatou uma lava e tautele, e taugata, o le pele na a le Atua. E faapena ona alofa i ai me alofa o ia ia te i tatou ma o le a le tuulafoaiina i tatou. I taimi uma, mea faapena na tatou moomia, taimi tatou te faiga, feagai tatou ma faigata, o taimi uma tatou te moomia ai e faafofogaina e ia lo tatou. So se taimi e te foi mai totonu ua e maua le alofa tunoa o Keriso, e ia na te tali ia te o oe o le pele, o oe o le, o le, o le, o le tagata e tāua ia te ia, o le alo faapena na Ua tō mai ai le matupalapala o le lagi ua avea oe ma atalii ma afafine o le Atua e ala i lou taliaina ma lou toe foi mai. Ua maua oe sa le iloa, ua maua i matou sa matou le iloa. I lana galuega saili, i lana galuega faaola, i lana galuega i lona mana, ina ia laveaiina po o fea lava le mea o lo o e i ai, Tau atu ai le afiafi lenei, po o le a le loloto o le ituaiga olaga o lo o soifua ma ola ai, pe te fai mai e leai se isi e faatusa ai lou leaga, tau atu ia te oe, e le i taitai oo lou leaga i le mea na oo i ai le maliu a Keriso. O lona mana lena na afio mai i le lagi, alu i lalo seia faafo'i mai le tagata ma na saili mai, fai mai a maua e faafuata mai. Le ata lena o le tagata faailoa ai o lona alofa, o le fo'i mai e faapena na olioli. A faamatala loa le olioli, lona uiga, o le ata manino o le lagi ua totofa mai, ua totogo mai le alofa o le Atua, ua na foa'i mai ia te oe, ua na aumaia le faamanuiaga mo oe, ua na tatalaina le faamanuiaga mo oe, ua na faafoisia mai le manuia ia te oe, ua na foa'i mai ia te oe le avanoa e te ulufale ai le manuia e faava. O le taua la lenei faataoto, a oo lana e oti, po o te oti, e le taumatea pe tuamania lau faigamalaga. E tapena tagata uma, ae o lo o faapena ona patipatia oe e le lagi. Aisea? Auauna lelei ia ma le faamaoni. O lona mana na ia faamamaina i tatou, o lona mana na auina mai i tatou, le uiga ia o faafataoto o le lea. Le gata o le faataoto o le mamoe o lo o talanoa i tagata uma, tagata lautele. O oe ma au sa le loloa, fio mai o ia ma saili. E ata lena na afio mai ai, e alofa o ia i le tagata agasala. Tau le tupe na le iloa, o lo o le iloa a Isaraelu i totonu. E manatu foi e faapena lenei afiafi. O lo o i ai tagata o le tatou te nonofo faatasi, o la e le loloa, la e le loloa i totonu o le fale. A o le galuega e fai, fai mai sa tutu le, le sulu ma saili, fai mai a oo na maua o le tatou galuega na. E fai lava, fai lava, fai lava seia oo lava ina talia e le tagata le faaolataga. A oo na talia, e sapaia ma olioli le lagi. O se mitamitaga foi lea i le finagalo o le tatou Atua. Ma agelu o le lagi ma latou patipatia lea aso, ina ua liliu le tagata. Lea la na, faasi, faa, na faasifu e finagalo o le Atua, ia iloa le aufalesaio, e le o le tulaga lea. O le faamoemoe ma le auau ma le faamanatu o lenei afiafi le feau o le talalelei ina ia totogo ia te i tatou lona manuia lena, aua ai ne i o tatou safa i se taimi mulimuli. A uia auina mai le alaga galiga tali e le aufalesaio, faamanatu i ai, leai, te le i sau mo outou, te le i sau mo e amiotonu, ana ou sau ina ia laveaina o e ua agasala, o e ua le loloa. Te loa le sailiga na alu ai lana sailiga ma faapena ona ia tapena ai ina ia faafoisia mai le tagata i totonu. O a mai oe i lenei afiafi? O a mai oe Samoa i lenei aoauli? Ua i ai ea te oe lena talitonuga? O lo o i ai se isi ou tafatafa e te le i talanoa i ai, te le i faailoa i ai? Ta'u i ai. O oe o le tagata o lo o ua tu'i ai le alofa o le Atua, te saili ai, se i, se i tatala atu ai le alofa o le Atua i lena tagata, ma faailoa atu i ai, o la e le iloa i totonu o le fale. O la e le iloa le tagata i le ala, a o le ta galuega faitoalua. O oe foi le te faalogologo mai te le i taliaina Iesu tautino ia te oe i le afiafi lenei, o lona mana ua lava ma totoe, e le toe tau faia se isi galuega, toe afio mai le Alii e toe fai se isi galuega e maliu, leai, ua lava ma totoe, it is more than enough, e le toe moomia se isi. Na ona e faamaulalo ma talia ma e faapena na e faataga o ia i lona mana na te aveesea ma faamamaina i tatou e ala i lona alofa tunoa i lenei afiafi. Ia, o le tatou faamalosi lena i paia maualuga o si o tatou atunuu i lenei afiafi. Fea lava se mea o lo o e maua mai ai lenei afiafi ma lenei itula, ia talitonu le loto ma le agaga, ia fai oe ma se ma se tagata o lo o faapena ona e molimau. Faailoa lona mana, faailoa lona alofa, faailoa le agalelei o le Atua i so o se tagata, i so o se tasi o lo o faapena ona e le o maua lea manuia e te manuia ai. E le o, e le o ia te ia se, se willingness o lona loto e, e vaavaai ai i le manuia o lo o agai mai. E le o ia te ia, e le o malamalama o ia i le uiga o le alofa o le Atua. O lo o i ai le tagata, ta'u i ai, o lau galuega, o la'u galuega, faailoa. O le ta galuega faufaatasi, saili pei ona sau Iesu saili taua le maua. O lea ta te totonu o le lotoa, ae moomia le mamoe o lo o taase. E moomia le tupe na e le iloa tonu e le fale. E moomia le tagata lena e toe faafoisia mai o ia. Ia, i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, faamanuia tele le Atua i lo outou finagalo, outou loto i lenei afiafi. Fai ma oso, fai ma faamanatu, fai lea ma taiala lenei po mo i tatou uma. Faamanuia atu le Atua ia tatou paaga ma uo ma e masani o lo o maimoa mai i lenei vaega o le afiafi. Manatu ia, pena na agalelei le Atua i tiute o totoe, galuega o totoe, aemaise nai fanau aoga, i latou foi o lo o lamalama faaiu galuega, ia, faifailemu lou aso, faifailemu foi lou sa, faapena aua ne i manumanu e i le taimi ae tupu ai faalavelave, aua foi te naunau e alu i le fale ia faifailemu le pisi o le alo ma le pisi foi i lenei taimi le tau, ia, toe faamanatu, ia alofagia e le Atua tatou paaga uma, ia i ai le agalelei o le Atua i lenei afiafi. Ae o le a tatou faaiu se tatalo. Lo matou Tama o le lagi o le na faafotu le liia le feau, o le na aumaia le faasinomaga. Ua matou toe faafoi atu i lau afio lo matou loto faafetai. Ia viia lau afio i lau upu, ma faamanuiina lau afio i lou agalelei, ma faafetaia lou alofa i lau taitaiga, aemaise lau faasinomaga i lau afioga. Ua matou faalogologo. Faamanuia atu ma faalototetele ma toe uunaia pea o matou loto, o matou uo ma paaga, aiga. Taua o le molimau atu, taua e faailoa atu, leaga o lo o e saili mai e le o lo o e iloa. Ia avea matou, matou te molimau atu, faataunuu le valaau. Faamanuia le Alii e i paaga ma uo ma e masani auauna, le Atua o lo o latou tatalo ma tuuina atu lenei alaata ma talosia tiute ma faiva o alo ai lenei atunuu, ia manuia le latou tapuaiga. Faamanuia lau auauna faatonu, susuga i le feagaiga ma le faletua faapea foi le nofo i alo. Talo faamanuia le board member, polokalame taitasi o lenei afiafi seia oo atu i le po, ia i ai faatasi ma lau faauuga. O e o agai mai e faaauau, ia i ai faatasi ma le agalelei o lau afio. Manuia polokalame o totoe lo matou Atua. Foi atu le viiga i lou suafa lo matou Tama. E ala ia Iesu lo matou Alii Faaola. Amene ma amene. Ia, faasoifua ia ma ia manuia lenei afiafi, tatou toe feiloai foi i le lava i aso. I le tala soifua o le Alii i lo outou soifua ma so matou ola. Ia foi le viiga i le Atua. Faafetai.